Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, inilah tempat kita hidup. Untuk apa Allah buat kita hidup? Allazi khalaqal mauta, Allah yang menciptakan mati, wal hayata, Allah yang menciptakan hidup. Hidup pasangannya mati, siang pasangannya malam, putih pasangannya hitam, baik pasangannya buruk. Untuk apa Allah ciptakan hidup dan mati? Allazi khalaqal mauta. Surat Al-Mulk juz 29, surah yang pertama, 30 ayat. Kalau dibaca menyelamatkan dari azab kubur. Baca sebelum tidur malam. Allazi khalaqal mauta, Allah yang menciptakan mati, wal hayata, Allah menciptakan hidup. Untuk apa Allah ciptakan hidup dan mati? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk menengok, melihat siapa yang paling baik amala, amal. Apa Ustaz Somad ini? Ustaz Somad ini banyak cakap, no action, talking only. Apa bercakap saja? Cikgu bercakap, ustaz bercakap, tuan guru bercakap. Memang dia mesti bercakap. Tapi ada orang yang tak boleh bercakap. Kalau dia bercakap, dia berhenti bekerja. Siapa? Tukang. Tukang tak boleh bercakap. Maka kalau ada tukang di rumah kita, dia tentang buat bangunan, dia buat binaan, kita tak boleh lawan dia bercakap. Apa kabar? Macam mana anak awak? Macam mana isteri awak? Dia akan bercakap, dia berhenti bekerja. Ada orang yang memang bercakap. Siapa? Wakil-wakil rakyat yang ada di parlimen. Parler dari bahasa Prancis. Parler artinya speaking, bicara. Parlemen, orang yang diangkat untuk berbicara. Maka ada orang yang amalnya berbicara, tapi ada orang yang amalnya tidak bicara. Dengan senjatanya menjaga negeri, dia adalah tentera-tentera. Ada pula yang dia dengan jarumnya, dia adalah doktor-doktor, beramal dengan yang Allah bagi untuk kita. Kullun ya'mal ala syakilatih. Yang kaya dengan hartanya, yang berkuasa dengan sainnya, yang ulama dengan lisannya, yang ahli zikir dengan doanya. Kami yang perempuan ini macam mana Ustaz? Yang perempuan dengan anak-anaknya. Semua lelaki yang hebat-hebat ini dilahirkan oleh perempuan. Itulah maka surga di bawah tapak kaki perempuan. Ilzam rijlaiha fathammal jannah. Kau jaga kakinya, kau akan dapatkan surga di sana. Al mu'minun lelaki, wal mu'minat perempuan, ba'duhum awliya'u ba'd. Mereka sama dalam pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Di masjid kita ni, siapa yang paling mulia? Tadi saya sangka saya yang paling tinggi. Duduk tinggi, sampai kemari tinggi. Rupanya ada yang lebih tinggi lagi. Masjid ni memuliakan perempuan. Siapa yang mengatakan perempuan dalam Islam direndahkan, dihinakan, datanglah ke masjid Universiti Pertahanan Nasional Malaysia. Kamu akan melihat perempuan dihormati, perempuan tempatnya tinggi. Kenapa? Karena dalam Islam di dunia ini tempat kita memuliakan dan dimuliakan. Mulia di dunia, mulia juga nanti di akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azab. Ada pepatah orang Melayu, dari kecil terlonjak-lonjak, sudah besar terbawa-bawa, sudah tua terubah tidak. Dari kecil terlonjak-lonjak, sudah besar terbawa-bawa, sudah tua terubah tidak. Kalau terbiasa dari muda ke masjid, sampai tua akan sembahyang ke masjid insya-Allah. Inilah maka ada masjid yang besar, ada masjid yang cantik, ada masjid yang tenang. Maka tak ada halangan bagi semua mahasiswa, semua pelajar penuntut datang, sempat-sempatkan sembahyang. Lama hidup banyak dirasa, jauh berjalan banyak ditengok.
lama jadi ustaz, banyak yang bertanya-tanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Betul nih Ustaz Abdul Somad? Betul. Saya nak tanya Ustaz. Awak nak tanya apa? Apa hukum sembahyang di tandas? Awak nak tanya saya ke nak uji saya? Saya betul tanya Ustaz, apa hukum sembahyang di tandas? Tandas tempat najis, kotor, tempat setan. Sebelum masuk tandas kaki kiri, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Macam mana sembahyang di tandas? Saya bekerja di luar negara cari makan. Supervisor saya tak bagi sembahyang. 5 minit supervisor, no, tak boleh. Kenapa? Time is money. Tak boleh sembahyang. Jadi macam mana? Saya pergi ke toilet tandas, saya ambil kain, saya sembahyang dalam tandas. Ada orang yang hanya ingin cari makan, sembahyang pun payah. Kita masjid besar, tak ada alasan untuk tidak sembahyang. Saya jawab, kalau begitu keadaannya, daripada engkau tak sembahyang, sembahyanglah, usahakan jangan sampai ada najis, bersih. Begitulah Allah Subhanahu wa taala. Kita kalau tak kita bandingkan diri kita dengan orang lain, kita merasa kita lebih susah, kita lebih sulit, kita lebih payah. Padahal nikmat Allah amat sangat banyak untuk kita. La in syakartum la azidannakum. Kalau kamu bersyukur, maka Allah akan tambahkan nikmat lagi kepada kamu. Maka kita disuruh banyak bercerita. Dengan banyak bercerita mendengar, kita akan bandingkan diri kita. Oh, ternyata ujian saya, kesusahan saya belum ada apa-apanya dengan orang lain. Nabi Musa dihalau, ditangkap, dibunuh. Nabi Ibrahim dibakar. Nabi Isa ditangkap, ingin disalib. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diracun, diperangi, dihalau, disihir. Adakah ujian nabi-nabi yang lebih berat? Mereka nabi, ibadahnya kuat. Kita ni belum ada apa-apanya dengan mereka semua. Maka tak ada jalan lain kecuali bersyukur kepada Allah. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah, yang suci hanya Allah. Ustaz Abdul Somad tu suci. Ustaz Abdul Somad itu mulia. Dia datang ke masjid, dia dibagi tempat yang tinggi. Yang suci hanya Allah. Subhanallah. Ustaz Somad banyak dapat nikmat. Dia dipuji-puji, dia dipanggil profesor, dia dipanggil doktor. Yang mulia hanya Allah. Alhamdulillah. Ustaz Somad itu besar. Yang besar hanya Allah. Allahu Akbar. Tidak ada yang boleh dituhankan. Jangan tuhankan harta, jangan tuhankan jabatan, jangan tuhankan apapun. La ilaha illallah. Kita tak ada daya, kita bukan apa-apa, kita bukan siapa-siapa. La haula wala quwata illa billah. Tapi la haula wala quwata ini setelah kita berusaha, berikhtiar. Bina masjid. Selepas itu datang orang memuji, kita katakan la haula wala quwata illa billah. Masuk tentera, belajar di Universiti Pertahanan Nasional Malaysia, menjadi jenderal. Lalu orang mengatakan awak hebat. La haula wala quwata. Itu maknanya berbuat dulu baru la haula. Ini sekarang banyak budak-budak tak belajar, tak sekolah, tak masuk college, asyik main game online, makan tidur. Datang ayah dia bertanya, kenapa awak buat macam ini? La haula wala quwata. Ini bukan ajaran Islam. Ajaran Islam la haula wala quwata itu adalah mengalahkan hawa nafsu kita. Ustaz Abdul Somad bagi tazkirah ke mana-mana. La haula wala quwata. La haula, tiada daya, wala quwata, tiada upaya illa billahil aliyil azim. Habis, selesai. Apa kata pepatah orang Melayu? Mumbang jatuh, kelapa pun jatuh. Kelapa tua hitam kulitnya jatuh. Tapi kelapa muda pun boleh juga jatuh.
Tegaklah di bawah pokok kelapa. Kelapa tua jatuh, kelapa muda jatuh. Putiknya pun jatuh, mayang pun jatuh. Mayangnya pun juga jatuh ke bawah. Maka kalau kita dibagi Allah hidup sampai hari ini, Allah masih suruh kita beramal soleh. Kawan saya sepermainan mandi di sungai, mati. Sahabat saya sama-sama di university, sekawan, sepagi, setempat makan, meninggal dunia. Malam tadi cikgu saya meninggal dunia. Kenapa Ustaz Abdul Somad masih hidup hari ini? Berarti Abdul Somad amalnya masih kurang. Tapi Ustaz banyak tazkirah, tapi Ustaz banyak bagi tausiah, tapi Ustaz banyak ceramah, amal Ustaz banyak. Amal saya ni mungkin kalau di akhirat nanti dah habis. Hai Abdul Somad, amal ceramah engkau habis sudah. Kenapa habis? Sebab engkau dipuji-puji orang, engkau kena penyakit riak, engkau kena penyakit sum'ah, engkau sudah habis amal. Siapa yang menghabiskan Allah? Viewer, follower, subscriber. Tapi jangan putus asa. Kita masuk surga mungkin bukan kerana amal kita, tapi kerana doa orang-orang yang baik-baik. Saya yakin dan percaya semua orang Malaysia, orang Selangor malam tadi, orang Melaka malam semalam, orang Negeri Sembilan, semua mendoakan. Encik, puan, tuan, Tan Sri, Datuk, Datin, pagi ni mendoakan, ya Allah, sihatkan Ustaz Abdul Somad, sampaikanlah dia ke masjid Universiti Pertahanan Nasional Malaysia. Selepas itu kalau nak mati, matilah. Hidup hanyalah sepotong kenangan, maka tinggalkanlah kenangan yang baik-baik. Tempat jatuh lagi dikenang, apatah lagi berulang mandi. Maka tinggalkanlah yang kenangan membuat kalau dipejamkan mata, saat datang orang bagi tahu, kita tengok FB, kita tengok TikTok, meninggal, kita rasa sedih. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jangan sampai berita mati kita di-share di grup WhatsApp, si fulan meninggal, alhamdulillah rabbil alamin. Mustarih wa mustarah min. Manusia ni dua. Yang pertama mustarih, orang yang mati rehat. Wa mustarah minhu, orang yang kalau dia mati orang lain rehat. Satu mustarih, yang kedua mustarah minhu. Ada orang yang rehat, selepas dia mati dia rehat dari dunia. Tapi ada orang lain yang rehat kalau dia mati. Si fulan meninggal, alhamdulillah rehatlah kita. Kalau tidak, cakap dia kasar, hamun, caci maki, susahkan orang. Sampai-sampai di handphone kawan dia tak ada nama dia situ. Cari-cari nama tak ada. Bila di miss call, di call muncul suara. Siapa dia? Troublemaker. InsyaAllah yang lalu-lalu, yang jahat-jahat, yang tak elok, selepas hijrah. Dulu saya tak baik, sekarang menjadi baik. Dulu tak sembahyang, sekarang rajin beribadah. Dulu bakhil, sekarang menjadi orang yang dermawan, suka menolong. Inilah hijrah. Selepas itu kita pun hijrah, berpindah ruh keluar dari badan, kita pun masuk ke alam barzakh. Belum akhirat, karena dunia belum kiamat. Tidak di dunia, karena sudah mati. Tempat itu namanya barzakh. Ini air laut, ini air sungai. Antara air laut dengan air sungai tak menyatu. Sebab apa tak menyatu? Ada barzakh. Buka surat Ar-Rahman. Bainahuma barzakhun la yabghiyan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Alam itu disebut dengan alam barzakh. Berapa lama kita di alam barzakh? Menunggu hari kiamat. Ustaz Abdul Somad, ya, alam apa namanya? Alam barzakh. Apa guna di alam barzakh? Menunggu hari kiamat. Boleh kami buat selamat datang di waiting room. Kita tak boleh bagi nama sesuka hati kita. Allah yang menyebut dia alam barzakh.
Maka setiap manusia beriman mendoakan saudara di alam barzah bila lalu, assalamualaikum ya ahla diyar minal mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun yarhamullahul mustaqdimina wal mustakhirin nas'alullah lana wa lakumul afiyah. Ustaz kan bukan orang Malaysia, ya. Ustaz bukan orang Selangor, ya. Bila semalam Ustaz pergi Selangor, balik dari Selangor ke Shah Alam, lewat lalu di kubur tepi jalan, ada Ustaz ucapkan salam, saya ucapkan salam. Lalu di tepi jalan ada kubur, saya ucapkan salam. Assalamualaikum ya ala diyara minal mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun yarhamullahul mustaqdimina wal mustakhirin nas'alullah lana wa lakumul afiyah. Panjang Ustaz, tak ada yang pendek. Ada assalamualaikum ya ahlal kubur. Saya yang pendek pun tak hafaz, tak usah kuat-kuat, pelan saja. Saya tak boleh cakap Arab, saya cakap Melayu. Doakan cakap Melayu. Ya Allah, selamatkan saudara kami dari alam, dari azab kubur. Doa tu sampai. Saya tak ada anak. Kalau saya mati siapa yang doakan saya? Saya tak ada anak Ustaz. Kalau saya mati siapa doakan saya? Saya yang akan doakan. Kita semua akan doakan. Doa orang beriman sampai. Yang tak sampai hanya doa orang kafir saja. Mana dalilnya? Mana dalil doa orang beriman sampai? Aisyah, Nabi tak ada panggil nama Aisyah, ya Humaira, wahai engkau yang kulitnya putih, kalau kena panas matahari kemerah-merahan. Itulah makna ya Humaira. Boleh saya panggil istri saya ya Humaira, Ustaz? Boleh. Balik dari sini panggillah ya Humaira. Tapi dia tak putih. Tak apa-apa, menyenangkan hati. Idkhalus surur. Ya Rasulullah, apa amal yang paling elok? Kalau kau sanggup bagi minum, bagi minum. Sanggup bagi makan, bagi makan. Kalau tak sanggup, idkhalus surur, menyenangkan hati orang. Apalah salahnya? Ya Humaira, abang balik. Mana asam pedas? Apa salahnya? Ini banyak lelaki terlampau jujur. Bila balik dia tanya, ya Hajar Aswad. Ya Humaira, wahai engkau yang kulitnya putih, kena cahaya matahari merah. Bila engkau lalu di makam Baqi, ini rumah Nabi, ini makam Baqi, ucapkanlah salam. Assalamualaikum ya ahlad diyar minal mu'minin wa inna insyaallahu bikum lahiqun yarhamullahul mustaqdimina wal mustakhirin nas'alullaha lana wa lakumul afiyah. Sampai. Apa lagi yang sampai Ustaz? Bina masjid. Man bana masjidan, siapa membina masjid? Orang yang salat di dalam. Nih, selama kita duduk di dalam masjid, kalau orangnya masih hidup, mengalir amal kebaikan. Kalau sudah meninggal dunia, mengalir pahalanya. Maka orang yang punya rumah yang besar tinggal, tapi kalau dia bangun rumah Allah, maka akan mengalir. Semua sultan-sultan Melayu dari Semenanjung, Sabah, Sarawak, Kalimantan, Sumatera, semuanya membina masjid. Sebab apa? Sebab mereka ingin mendapatkan amal jariah hingga hari kiamat. Kita sama berdoa, semoga pemuda-pemuda belia-belia kita ini sebelum mati sempat membangun masjid, insyaAllah. Amin. Kalau begitu umat Islam mesti kaya, umat Islam mesti banyak harta. Nabi membina masjid. Masjid mana? Masjid Quba 4 hari. Hari Isnin, hari Selasa, hari Rabu, hari Khamis, hari Jumat Nabi bertolak ke Madinah. Di Madinah dia bina lagi masjid, Masjid Nabawi. Sahabat Nabi pergi ke Mesir, bina masjid. Itulah Masjid Amr bin As. Kemana bumi dipijak, di situ masjid tegak. Di mana kaki melangkah, di situ masjid dijadikan sebagai tempat beribadah. Itulah orang Melayu, itulah orang Islam, karena ingin mendapatkan amal jariah. Saya tak kaya Ustaz, saya tak boleh bina masjid. Apa amal saya? Ajak kebaikan.
ajak orang sembahyang, ajak orang tutup aurat. Anak dia ajarkan kepada cucunya, saya bukan ulama, saya bukan cikgu, saya perempuan biasa. Ajarkan anak Al-Fatihah. Mak saya ajarkan saya Al-Fatihah. Guru alif bata saya emak saya. Maka bila saya sekarang bagi tazkirah, mengalir pahala kepada almarhumah. Puan-puan, ajarkan anak Al-Fatihah. Nanti anak baca subuh 2 kali, zuhur 4 kali, asar 4 kali, maghrib 3 kali, isya 4 kali, tahajud, mengalir pahalanya. Suami-suami, bapa, ibu, datuk, maka insya Allah semua kebaikan yang kita lakukan mengalir. Masjid sampai doa, sampai baca Quran. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Selepas itu baca, ya Allah, sampaikanlah pahala bacaan surah Yasin ini kepada almarhum fulan bin fulan. Sampai mana dalilnya sampai? Kata Nabi, kalau kamu ziarah kubur, Nabi ziarah kubur, dia ambil pelepah korma, dia cucukkan ke korma. Sahabat bertanya, kenapa engkau cucukkan pelepah korma ini di kubur ya Rasulullah? Pelepah korma bertasbih, tasbihnya sampai untuk orang meninggal dunia. Apa kata Imam Nawawi? Nama kitabnya Al-Minhaj, Syarah Sahih Muslim Ibn Al-Hajjaj. Kalau pelepah kurma tasbihnya sampai, apalagi bacaan Quran orang beriman. Subhanallah sampai, alhamdulillah sampai, Allahu Akbar sampai. Yang paling afdal di antara semua zikir, afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Allah, sampaikanlah pahala tahlil kami kepada almarhum fulan bin fulan sampai haji di pintu Ka'bah, sampai ke Yalamlam, terbang dari KLIA sampai di atas bukit Yalamlam pakai ihram. Labbaik Allahumma hajja an fulan bin fulan. Haji yang pertama untuk diri sendiri, haji yang kedua untuk almarhum ayah, untuk almarhumah bunda. Labbaik Allahumma hajja, saya hajikan almarhum fulan sampai. Mana dalilnya? Sahabat Nabi melaksanakan haji. Labbaik Allahumma subrumah, saya hajikan subrumah. Nabi bertanya, kamu hajikan siapa? Saya hajikan subrumah. Subrumah siapa? Subrumah saudara saya. Kamu udah haji atau belum? Belum. Hajikan dulu dirimu, hajikan subrumah. Sampai ke Makkah, umrah sudah, esok masih ada hari kosong, pergi ke Tan'im, pergi ke Ji'ranah, pergi ke Sumaisi, Hudaybiyah, 3 tempat miqat bagi yang ada di Makkah. Pergi ke tanah halal, pergi ke Tan'im, pergi ke Ji'ranah, pergi ke Hudaybiyah, pakai kain ihram. Labbaik Allahumma umrah an fulan bin fulan, pergi tawaf, pergi sa'i, pergi tahallul gunting rambut, maka insya Allah umrahnya sampai berdasarkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ambil pisau, potong kurban. Allahumma hadza an fulan bin fulan. Aku sembelih kurban untuk si fulan bin fulan. Sampai zikir, sampai tahlil, sampai baca Yasin, sampai baca potong kurban, sampai haji, sampai umrah, sampai apa lagi yang sampai? Puasa. Yang hari ini puasa hari Isnin, tapi niatnya tadi sebelum azan subuh. Nawaitu sauma ghadin, saya puasa esok hari menggantikan puasa almarhumah emak saya yang mengandung saya, tinggal puasanya 90 hari. Sampai mana dalilnya? Man mata, siapa yang mati, wa alaihi siyamun, dia punya utang puasa, sama anhu waliyuhu, maka ahli warisnya melaksanakan puasa untuk dia. Ini hijrah kita yang keempat.
habis hari kiamat. Idza samaa'un fatarat, langit terbelah. Wa idzal kawakibun tasarat, planet Merkurius, Neptunus, Pluto, Mars jatuh semua berkeping hancur macam tasbih diputus tali. Wa idzal biharu fujirat, lautan diletupkan, tsunami. Wa idzal quburu bu'thirat, semua yang dikubur bangkit. Alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Disitulah manusia sedar apa yang dia akan bawa bekal menghadap Allah Subhanahu wa taala. Mana suami, mana istri, mana anak, mana ayah, mana ibu, mana saudara. Yauma yafirrul mar'u min akhihi, saudara kandung lari. Wa ummihi, emak kandung lari. Wa abihi, ayah lari. Wa sahibatihi, istri lari dari suami, suami lari dari istri. Wa bani, anak-anak pun lari tak boleh menolong. Likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughni. Saat itu kita hanya boleh ditolong oleh amal soleh kita. Bila kita menanam, nih apa kata pepatah orang Melayu? Tangan mencincang, bahu memikul. Tangan menanam, tangan juga yang akan menuai. Itulah adilnya Allah Subhanahu wa taala. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Sebesar biji sawi, sebesar ujung jarum, sebesar zarah, mata kita akan menengok perbuatan-perbuatan yang kita sudah baik. Mudah-mudahan amal kita semuanya amal soleh. Amin. Kalau dulu kita pernah salah, 1446 pernah buat dosa, pernah buat maksiat. Nabi Adam pun pernah salah, tapi dia bertaubat. Doa Nabi Adam doa paling tua, kita semua hafaz. Jangan lupa baca selepas solat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Sependek-pendek doa Nabi Adam, doa Nabi Muhammad. Dua, Adam awal, Muhammad akhir. Cukup. Saya tengok awak berdoa tadi pendek betul. Doa saya wal awwalu wal akhir. Doa yang awal dan akhir. Doa apa? Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Doa yang last terakhir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Selesai. Ini banyak sekarang pemuda belia tak nak berdoa lagi. Lepas sembahyang, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Macam ayam nampak padi. Awak tadi saya tengok tak berdoa. Ustaz, doa yang lama pun belum kabul lagi. Apa ni? Kita berdoa. Tapi berdoa jangan paksa Allah. Ini banyak pemuda belia-belia ni sekarang, dia ada program, dia paksa Allah. Mana boleh kita paksa Allah? Kita ni minta dikabulkan Allah, bersyukur. Tak dikabulkan Allah, bersabar. Ni pemuda belia memaksa Allah. Ya Allah, kalau memang dia jodohku, nikahkan aku dengan dia. Kalau dia tak ada jodoh, akulah jodoh dia. Kalau dia dah ada jodoh, matikan jodohnya. Apa ni? Mana boleh kita paksa Allah Subhanahu wa taala? Hubungan kita dengan Allah dua. Yang pertama husnuz. Saya yang jaga dia, saya yang bagi nasihat. Kenapa saya tak nikah dengan dia? Kenapa dia nikah dengan orang lain? Dialah satu-satunya. Bohong. Mana pula dia satu-satunya? Apa kata orang Melayu? Kumbang bukan seekor, bunga bukan setangkai, hilang satu tumbuh seribu. Kenapa begitu kata dunia ini terlampau sempit? Alam takun ardullahi wasi'atan? Bukankah bumi Allah ini luas? Berjalanlah di atas muka bumi Allah yang sangat luas. Dunia tak sesempit daun kelor. Daun kelor ni kecil betul. Macam mana bentuk daunnya? Tulis di Google, daun kelor. Tengok image, nampak gambar. Screenshot, masukkan. Boleh update status kita siang ini. Apa maknanya? Dunia ni lapang dan luas. Saya tak ada kawan. Ayah saya mati, emak saya meninggal, sahabat semua jahat, kawan saya tak ada. Kalau tak ada manusia lagi tempat mengadu, mengadulah kepada Allah.
berbisiklah ke tanah. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la wa hamdih. Berbisik ke tanah. Malaikat-malaikat di langit akan mengabulkan, memintakan doa-doamu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa dunia ini jadikan sempit? Akhirnya kita pun semua akan masuk ke dalam surga Jannatul Firdaus insyaallah. Masuk surga tak sendirian. Orang Islam tak egois. Dia tak nak masuk surga sendirian. Masuk surga berjamaah. Dipanggil oleh malaikat. Jamaah dari Universiti Pertahanan Nasional Malaysia. Amin. Masuk. Begitu datang, yang pertama masuk Naib Chancellor. Masuk pensyarah-pensyarah, profesor-profesor masuk. Lepas itu masuk mereka semua ke dalam surga. Mereka bertanya kepada malaikat. Malaikat, dulu di tempat kami ada Ustaz Abdul Somad Tazkirah. Kami tengok tak ada dia. Dia masuk surga ke tidak? Kata malaikat, dia ada. Mana dia sekarang? Dia berada di bilik VVIP. Amin. Saya sebenarnya nak minta tuan-tuan mengaminkan doa saya. Itu cara saya supaya dapat amin dari mulut-mulut yang bersih, yang belum banyak dosa. Ketika mereka katakan amin, terbukalah pintu-pintu langit. Berdoa ni jangan terlampau am, jangan pula terlampau khas. Ini ada orang berdoa terlampau khas, detail. Ya Allah, saya ini nak menjual tanah berdepan sempadan dengan Tan Sri, belakang dengan Datuk, kanan pula Lebuh Raya. Harga masih boleh kurang. Berdoa pun jangan pula terlalu am. Ya Allah, sebenarnya banyak yang ingin ku mintakan kepada Engkau, tapi rasanya tak perlu ku sebutkan satu persatu, kerana Engkau tahu apa yang aku mahu. Kita doa, boleh doa sebut nama? Boleh. Mana dalilnya? Doa sebut nama. Nabi menyebut nama. Allahumma a'izzal Islam bi Umarain. Kuatkan Islam dengan dua Umar. Umar bin Khattab dengan Umar bin Hisham. Ya Allah, kuatkan Islam dengan dua Umar. Masuk Islam Umar bin Khattab. Umar satu lagi tak masuk Islam, Umar bin Hisham. Itulah dia, Abu Jahal. Tapi bagi yang muda-muda belia, kalau doa sebut nama jangan kuat-kuat. Apalagi kalau di masjid. Ya Allah, jadikanlah dia jodohku, sebut nama. Dengar kawan sebelah, aku itu juga, kata dia. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Hijrah, hijrah, hijrah. Siapa yang hijrah? Hijrah pindah tahun dari tahun 1445 ke 1446, bukan. Hijrah adalah man hajara manahallahu anhu, orang yang meninggalkan semua yang dilarang Allah. Mudah-mudahan semua yang dilarang Allah kita tinggalkan di tahun lampau, tahun ini, tahun esok, sampai mati kita istiqomah dalam kebaikan insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Itulah yang boleh saya sampaikan pada kesempatan majlis yang baik dan mulia ini. Yang baik-baik datang dari Allah, yang tak baik dari hamba Allah yang dhaif. Seterusnya kita akan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah bagikan kita istiqamah iman dan Islam, keluarga kita sakinah mawaddah warahmah, anak keturunan soleh dan solihah, mati husnul khatimah, berikan rezeki yang halal barakah supaya boleh berhaji dan umrah membina masjid rumah Allah. Ala hadhihi niyah, untuk niat yang baik-baik ini, al-Fatihah.